Engka memang tu pale masigi isuro Nabitta hancurkan, Pak. Begitu Nabitta undang untuk resmikan, Jibril engkai pole Nabitta. "Ya Muhammad, mekko lo resmikan ero masigi Muhammad?" Nakkeda Jibril. Engkai panitiana munda, "Muhammad, aja muresmikan itu masigi. Masjid itu adalah wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin." Inilah Jibril membocorkan. "Wa irsadan liman haraballah wa rasulah, wa la yuhlifunna in aradna illal husna." Muhammad, mattanro-tanro tu panitiana tu masigie. Decemmi naibangungngi masigie. Melomi siama-ama, melomi siruntu-runtu. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa la yuhlifunna in aradna illal husna, wallahu yashhadu innahum lakadzibun." Muhammad, Puang Allah Ta'ala mancaji sabbe, pabballeang maneng itu sa'na masigie. Coba bayangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiking ke hadere, enrengnge sisella malebbiking ke hadere. Nepappuji napunnai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puangnge matoro'i sininna jama-jamanna antanna engkae ri lebo'na iye tanae. Puangnge pinrangiki addisi-disingeng kotoparo paimeng kesempatan untuk hadir ri wettue simata akkatta pada sappai rupu riolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia mappassalama passalama Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akkacioreng lao ri sininna pangkaukeng decengnge, lao ri sininna warekkada tongengnge, nato pada wedding engka salama lino nennia akhirat, insya Allah. Sininna tomatoa malebbiking ke hadere, enrengnge sisella malebbiking ke hadere. Iya ko meraja melo icarita, Bapak Ibu yang saya muliakan, mega tau de namateppe. Nasengngi de natama akkaleng, siwenni Nabitta mallalempenni pole ri Sidratil Muntaha, mallulisu lao ri tana Mekkah. Jadi mega tau de namateppe, Pak, Bu. Padahal kalau kita kaji secara ilmiah, ternyata Isra Mi'raj itu nala akkaleng, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kita kaji secara ilmiah, yang kedua kita kaji secara imaniah. Ternyata iyatu Isra Mi'raj, Pak, Bu, tama akkaleng, tama keyakinan. Bapak Ibu yang saya muliakan, rahasia pertama iyatu miraja'na Nabitta, Pak, Bu, ada pada kata subhanallah. Makanya ketika kita berbicara tentang Isra, itu Allah memulai dengan kalimat subhanallah. Aga keutamaan nappunnai iye kalimat subhanallah sampai Allah menempatkan kalimat pertama dalam surah Al-Isra ayat 1. Bapak Ibu yang saya muliakan, dalam sebuah riwayat, ri wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala aras, nautusui Puang Allah Ta'ala eppa malaika untuk messangngi aras. Ternyata iya eppae malaika, Pak, Ibu e, de nulle bawai aras. Begitu beratnya Arasy. Lalu dipanggil keempat malaikat ini, diajari sebuah kalimat. Iyanaritu kalimat subhanallah, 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 gangkanna maringeng nabawa lapong malaika Arasy. Iyana nakkeda anregurutta panritae, barakka'na kalimat subhanallah, Pak Bu, wedding naparingengi anu matanae, wedding napacaweki anu mabelae, wedding napalomoang anu masussa. Itu kalimat subhanallah. Iyampai nakkeda anregurutta panritae, iyana sikkiri tungke'na malaika'e, Pak Ibu e. Iya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iya manana engka sambungenna iya sikkiri kalimat subhanallah. Wettunna pura iberrungeng roh Nabiullah Adam alaihissalam. Degaga kalimat pertama napuada Adam kecuali kalimat alhamdulillah. Nakkeda Jibril, makanja iko ipasisumpung iya dua kalimae mancaji sikkiri. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Iyanatu nakkeda Nabitta, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan. Dua kalimat maringan naleppakang lila, Pak Bu, tapi matana timbanganna matti ri asri munrinna Puang Allah Ta'ala. Namancaji syariat toni ri agamata, Pak Bu. Nasaba Nabi Adam tu purana iberrungeng roh ri Puang Allah Ta'ala. Tappa barassingeng, degaga kalimat tappa napuada kecuali kalimat alhamdulillah. Iyanatu menjadi syariat di agamata, Pak Bu. Iyako barassingengngi, kita ucapkan alhamdulillah. Neneta riolo de'pa napahangi, Pak Bu. Iyako barassingengngi agami napau, akkasse ko sunge, tallitta ko saki. Sala paringkalinga appona, de'na nakkeda akkasse ko, nakkeda assu ko sunge, tallitta ko saki. Malah sala-salai. Saba nasuro massu sungena. Padahal kalimat alhamdulillah. Nakkeda Jibril, makanja ko ipasisumpungi dua kalimat. Begitu dunia tenggelam, Bapak Ibu yang saya muliakan, wettunna Nabi Nuh alaihissalam, lalu sandar kapalnya Nabi Nuh di Al-Judi, de'gaga kalimat pertama napuada Nabi Nuh kecuali kalimat la ilaha illallah. Nakkeda Jibril, makanja iko pasisumpu te sikkiri'e. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Yang ketiga, yang keempat, ri wettunna Nabiullah Ibrahim alaihissalam icoba ri Puang Allah Ta'ala, de'na gaga paccoba kaminang mawerre, kecuali paccoba isuro gere anakna. De'gaga bicaranna Nabi Ibrahim kecuali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakkeda Jibril, makanja ko pasisumpu te kalimae. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, mancaji siddi sikkiri. Maka Jibril mendatangi baginda Rasulullah, "Ya Muhammad, engka sikkiri makanjae. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Degaga jawabanna Nabitta, Pak Bu, kecuali la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nakkeda Jibril, "Muhammad, patamati tu sikkiri." Maka sukkuni sikkiri, Pak. Lalu baginda Rasul mengamanahkan kepada istrinya Aisyah, "Ya Aisyah, la tanami hatta taf'ali hajjan wa umratan." Sebenarnya ada lima, tapi di antaranya Aisyah, aja mu matinro Aisyah, sangadinna pura ko haji atau umrah. Mega salah paham, Pak, Bu. Nasengngi makkeda, aja mu matinro sangadinna ko pura haji atau umrah, mattawapa uko ranjangnge. Mappamenre mabbau. De. Amu Aisyah wettu ero de to napahangi. Nakkeda, "Ya Rasulullah, de na mungkin loka umrah sibawa haji ri lalenna iye wennie." Nakkeda Nabitta, "Ya Aisyah, ala biqauli subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, taf'alu hajjan wa umratan. Apalagi sekarang, Pak, Bu, kuota haji susah. Ya, saya tanya tadi yang mendaftar di Kementerian Agama tahun 2012, masih di Pinrang itu masih 5 tahun paling cepat. Ya. Mega melo tarik dina. Makanya kalau belum kita de'paga kesempatan haji atau umrah, amalkan doa ini, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Padani tu appalanna ko puraki haji atau umrah. De' napada ko hajiki atau umrah. Engka mammala sikkiri ko me matinro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tappa engka masubu lo massongko haji massempajang subuh. Makana pole haji. Nakkadana wennie. Pakkadami Nabitta pada appalanna de' nakkada pada ko haji. Ya. Ini rahasia pertama, Pak, Bu. Kalimat subhanallah, wedding naparingangi anu matanae, napacaweki anu mabelae, napalomoangeng anu masussae. Maka perjalanan Isra wal Mi'raj, de' nengka namateppa te, Pak, Bu. Ya, ko tania teppa mewai. Tapi secara akal ternyata baru didapatkan di abad modern ini, makkeda pantas Nabitta melakukan perjalanan, de' naganna siwenni. Di mana rahasianya? Pada kalimat allazi asra, diperjalankan. Ternyata, Pak, Bu, dalam surah An-Namal, engka memang tu pale perjalanan malessi sebelum perjalanan Nabitta. Perjalanan paling malessi iyaro wettue sebelum perjalanan Nabitta, perjalanannya Nabi Sulaiman. Bagaimana kecepatan perjalanannya Nabi Sulaiman mengikuti perjalanan kecepatan angin. Iya ko 2 mpuleng perjalanan to biasae, siulemmi Nabi Sulaiman. Iya, iya ko jokkai Nabi Sulaiman mappammula ele lettu tengngesso, iya. Perjalanan siuleng tau biasae, tapi sitengnga ulemmi, na, aga senni, sitengngessomi Nabi Sulaiman mengikuti perjalanan angin. Iyampe Nabi Sulaiman, wettunna nundang Ratu Balkis dari negeri Yaman ke negeri Palestina, itu mora ilotanna tanah Makkah, naundang lo rijanna tanah Makkah negeri Palestina, Kudus yang sekarang. Pakkadai Nabi Sulaiman napodangi pasukanna, pasukan bangsa jin dengan pasukan manusia. Masa Nabi Sulaiman, "Niga ko mulle makkarengnga istanana Ratu Balkis sebelum engka Ratu Balkis ri Kudus, Palestina, engkani istanana lettu." Nakkada bangsa jingnge, "Ya Sulaiman, kami mampu." Nakkada Nabi Sulaiman, "Bagaimana ukuran kecepatanmu? Maga lassimmu?" "Iya ko pada mi lassiku ajana, kalau mengikuti kecepatan angin." Nakkada bangsa jingnge, "Kami lebih cepat, Sulaiman. Kami lebih cepat dari perjalanan kamu." Nakkada Nabi Sulaiman, "Bagaimana ukuran kecepatanmu?" Nakkada bangsa jingnge, "Sulaiman, ukuran kecepatan kami, iya ko makkedde ko ri onrang tudangemmu, de'pa nallempu tu muangkana pole." Begitu cepatnya perjalanan bangsa jin, Pak, Bu, perjalanannya sipakkeddereng. Iya ko ukuranna denre Nabi Sulaiman, ukuran perjalanan angin. Bangsa jin lebih cepat, sipakkeddereng. Tapi ternyata masih ada yang lebih cepat daripada perjalanan bangsa jin. Rajulun saleh. Ya, ada seorang wali Allah, manusia. Pasukannya bangsa jin, nakkeda, "Ya Sulaiman, saya lebih cepat dari bangsa jin." Nakkeda Nabi Sulaiman, "Bagaimana ukuran kecepatan? Masa malessi alemu, mukala bangsa jingnge?" Nakkeda, "Ya rajulun saleh, tarfatu ainin, sikapidikeng mata. Pidi'na matamu Sulaiman, engkana pole." Ternyata lebih cepat perjalanannya wali-wali Allah dibandingkan para bangsa jin, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dan ini ternyata pernah dibuktikan. Saya waktu mengajar di Pondok Pesantren DDI Manahilul Ulum Kaballangan, saya mendapatkan cerita ini. Engka nengka anre gurutta almarhum, Allah yarham, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya kira beliau juga adalah muridna gurutta Sa'ada, karena appungenna panrita itu okoi Tanah Sengkang, As'adiyah. Jadi engka nengka anre gurutta Ambo Dalle, engka acarana ko siwa pura Isa. Tapi engka mopi massempajang mageribi ko Pare-Pare. Kalau kita hitung interval waktu maghrib Isya, Pak Bu, hanya 45 menit kurang lebih. Ko massempajang anre gurutta tentu de' napada sempajatta. Sempajatta idi paling-paling 5 menit, 7 menit paling lama. Taruhlah anre gurutta 10 menit dengan sikir-sikirnya. Jadi siaga mani? 15 aga sanna, 30 mani 5 menit. Pura massempajang anre gurutta, dia naik mobil, nasengngi sapiri'na melo lo Siwa, aga sanna lo Pinrang, pada melo Siwa, larinoi Pinrang otoe. Okko mani Kariango naliweng jambatangnge, mappamakkutana gurutta. Meki je tu lo Siwa. Manengka loki Pinrang. Berapa interval waktu dari Pare-Pare ke Pinrang? Taruhlah 5, 10 menit. De' namungkin 5 menit, Pak Bu. Iya, 10 menit. Itu sudah tercepat. Berarti 25 menit napake. 20 mani 5 menit. Igetteng oto tama Pare-Pare pemeng. 10 menit. 15, siaga menit, 15 mani menit. Dari Pare-Pare berangkat ke Siwa, persis Isa bang Isa tauwe, lettu gurutta Siwa. Memakan waktu 15 menit, amo sapiri otona de' to nengka namateppa. Pada minasa koi palari otoe. Coba yang perjalanan aulia Allah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Yasengngi malessi perjalanannya aulia Allah, okkoni monro kecepatanna Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan, rahasianya nanti ditemukan di abad modern. Ternyata, iya ko denre perjalanan yang tercepat aulia Allah, tarfatu ainin, sikapidikeng mata, ternyata perjalananna tu pale Nabitta, Pak Bu, adalah perjalanan ukuran kecepatan cahaya. Di abad modern ini, para ahli ilmu pengetahuan menemukan bahwa yang tercepat di dunia ini adalah perjalanan cahaya. Dia buktikan nalai sara. Ya, ko de' tamateppa, Pak Bu, ukuru pemangngi. Ya. Nalai sara, dia ukur berapa jaraknya matahari ke bumi. Ternyata 149,6 juta kilometer. Ya, ko engka de' namateppa, ukuru pemangngi. Ya, pa ya mateppa bawanna. De' ulle maukuru e. 149,6 juta kilometer. Itu antara jarak matahari dengan bumi. Bagaimana perjalanan kecepatan cahaya matahari sampai ke bumi? Sampai dikatakan inilah perjalanan tercepat. Belum ada yang bisa dapatkan yang terbaru. Ukuran kecepatannya, Pak Bu, 299.000, ya, 729.458 kilometer per detik. Engka bulakka makkeda, 300 bawanna 1000 juta per detik ini. Nah, ukuran Mekah dengan Palestina hanya sebatas 1.252 kilometer. Jadi, siagami cawe'na. Nanti dari bumi ke Sidratil Muntaha, ini baru dijelaskan dalam hadis Imam Daud, Abi Daud. Ternyata itu pale kongka melo melakukan perjalanan dari bumi ke langit pertama itu, Pak, Bu, ukurannya itu 500, ya, 500.000 kilometer perjalanan dari bumi ke langit pertama. 500.000. Perjalanan cahaya ini, tania perjalanan biasa. Ya. Dari langit kedua sampai ke langit ketiga, keempat, seluruh perantaranya itu 500, ya, ribu kilometer per langit pertama, langit kedua, langit kedua, langit ketiga, dari langit ketiga sampai langit ketujuh, langit ketujuh sampai ke Sidratil Muntaha, 500.000 kilometer. Dari Sidratil Muntaha, ternyata antaranya ada samudra, di antara samudra itu ke kursi Allah, itu juga 500 tahun perjalanan cahaya dari kursi Allah menuju ke alam istawa. Yasengnge alam istawa, Pak, Bu, de nagai lotang timureng yawa yase. Itu juga 500.000 tahun perjalanan, Pak. Iya. Tapi magi pale nanulle mimbangi Nabitta perjalanan para malaikat. Malaikat itu, Pak, Bu, kita dengarkan tadi dibacakan sirahnya, yang jemput Nabitta tu untuk menerima perintah salat, malaikat Jibril dengan malaikat Mikhail. Aga bettuangenna iyaro? Bettuangenna, nigi-nigi tau jagai sempajanna, ijagai tu dallena ko malaikat Mikhail. Iyampa itu, Pak, Bu, taparissa moi, tita moi. Iya ko engka tau rajin massempajang, apalagi rajin berjamaah, salat ke masjid, rajin ke masjid, itamui gare. Asagena tu atutungenna. Tita iya de namelo sidapi anrena. Paressa sempajanna. Nasaba Mikhail sebagai malaikat pemberi rezeki, dia sudah menjamin, mendampingi Jibril yang membawa risalah. Iya ko engka jama iya sempajangnge, Mikhail dampingi, dia akan jaga rezekinya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sina teman-teman lebih kegiatan. Iya. Kedua malaikat ini tercipta dari cahaya. Magi pe nanulle mimbangi Nabitta? Seandainya Nabitta, Pak, Bu, tidak bisa mengimbangi malaikat Jibril kecepatannya dengan Borak, dengan Mikhail, maka hancur Nabitta tercabi-cabi dalam perjalanan dari Mekah ke Palestina, Kudus, Masjidil Aqsa. Hancur Nabitta, Pak, Bu, tercabi-cabi. Dengan kecepatan itu 300.000 kilometer per jam. Iya. Tapi magi pale? Magi nanulle Nabitta mimbangi, Pak, Bu? Ternyata rahasianya, ternyata Nabitta nurun ala nurin. Cahayana memang tu pe Nabitta, degaga kalai cahayana ko, Pak, Ibu, amu cahayana matanna suna kalato. Nurun ala nurin. Cahaya di atas cahaya. Iyanatu ampe Nabitta, Pak, Bu, tidak bisa ditangkap oleh kamera. Karena kamera itu hanya permainan penangkapan cahaya. Iya ko kamera HP ta yang tertinggi 3,5 megapiksel, tidak bisa. Jangankan 3,5 megapiksel, bisa jadi 100 megapiksel, de nulle tangkapi cahayana Nabitta. Kenapa? Nurun ala nurin. Kenroi mala cahaya Nabitta, Pak, Bu? Subhanallazi asra bi abdihi. De tu nakkeda Puang Allah Ta'ala bi Muhammad diperjalankan, tapi bi abdihi. Abdi itu berasal dari kata ibadah. Jadi onronna tu mala cahaya Nabitta ketika dia memperbanyak ibadah. Ketika dia memperbanyak salat. Iyampai, Pak, Bu, megaki salah paham. Makanya hampir yang saya lihat masjid-masjid baru, mohon maaf, bukan di Sidrap, di Pinrang, bukan di Wajo, di Pinrang. Hampir saya lihat masjid-masjid yang baru di Pinrang yang dibangun, musala atau masjid, semuanya kalau Ramadan delapan rakaat. Nasengngi arua tongami bawang rakanna sempajanna Nabitta, qiyamul lailna ko Ramalang. Padahal de', Pak, Bu. Iyami nitae sahabae okko masigie. Iyami nitae Aisyah okko bolana. Tapi engka siddi sahaba'na Nabitta bocorkangngi amalanna, ibadana Nabitta, Pak, Bu. Yaseng Huzaifah. Jadi engka siddi sahaba'na Nabitta yaseng Huzaifah, Pak, Bu, melo mitai ibadana Nabitta. Iya. Makkeda arua tongami garakanna atau de'? Iya. Sampai Huzaifah pura qiyamul lail Nabitta ko masigi arua rakanna, nacinro le Huzaifah Nabitta. Ternyata Nabitta de' nissengngi makkeda engka pale sahaba'na Huzaifah maccinrola. Lettuna Nabitta ko bolana, dia lanjutkan qiyamul lailnya. Maccio Huzaifah munrinna. Nitai Nabitta massempajang, maccioi, de' nissengngi Nabitta makkeda engka Huzaifah munrinna. Inilah Huzaifah membocorkan. Makkeda de' gaga laleng, de' nirulle pada sempajanna Nabitta. Nabitta ko massempajang, lettu melo pi subuh napajai. Engkapi Bilal mattette-tette pintunna Nabitta, lalo melo bang, mappa natutu sempajanna Nabitta, sempajang witri. Nakkeda Huzaifah, iya witai Nabitta, wettunna buat takabbere nabacai surah Al-Fatihah, pura nabaca surah Al-Fatihah, nasengngi calalena massempajang ke Huzaifah munri mancaji makmum, dia baca surah Al-Baqarah. Temme surah Al-Baqarah, naseng Huzaifah melo niroko Nabitta. Dia lanjut ke surah Ali Imran. Mattiling Huzaifah. Niga suroko maccio? Na de' nisuroko. Coba bayangkan, Pak, Bu. Iya, mattiling Huzaifah. Temme surah Ali Imran. Naseng Huzaifah melo niroko Nabitta, lanjut ke surah An-Nisa. Taje Huzaifah. Caui. Bapak Ibu yang saya muliakan, de' mena isuro. Inilah yang membocorkan. Makanya tu Nabitta dikatakan abdi, hamba, karena dia ahli ibadah. Di sinilah muncul cahaya, Pak, Bu. Melahirkan cahaya. Cahaya kuat. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyempai ko meloki paccahaya aleta, Pak, Bu. Ya, perbanyak sujud, perbanyak salat. Ya. Bahkan naseng Nabitta napodangi sahabat, ko mego mopa tambai cahayamu, basyiril masya'ina fi zulmi ilal masajid binurin tamma yaumal qiyamah. Biritaya maneng ummaku, ya. Podangngi, iya ko engka jokka lao masigie mappettang-pettang, apettang-pettangenna iyatu sesungguhna cahaya sukku nappunnai matu ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi najelaskan ri gurutta pahadesa, makkeda tania yasa ko mappettang-pettangngi sengaja napaddiamanna lampuna sikapesa lo masigi. Lettui masigi, paddiamaneng lampu tu sikapesa massempajang. Nakkeda ri gurutta tania, tania iya masuk. Berjalan seperti biasa. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ibadah salat, Pak, Bu. Perbanyak ibadah. Iyampe Nabitta purai tanai ri sahabat, "Ya Rasulullah, pekkogi tatanrei ummata e surona Allah Ta'ala, mega mopa ummata mongoloe, ya de tapura siruntu, magi pekkogi tatanrei matu sahabat ri munrinna, ummata ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala." Na mega mopa de tasiruntu. Idi okkoe Pak Ibu e, degaga jami makkeda puraki ga siruntu Nabitta. Tapi upa pagatu, iya ko engka pura nippiwi Nabitta. Nakkeda Nabitta, "Ya tongeng iya tu ko ya munippi, nasaba mo setangnge de tu nulle padaika." Tapi iya de pura nanippi Nabitta, Pak Bu, ya. Nissenggi kira-kira Nabitta. Pada pakkutanana lapong sahabat. Ya. Ya Rasulullah, pekkogi tatanrei ummata mangoloe, na mega mopa ummata de tawe siruntu, ya lettu kama lino. Nakkeda Nabitta, magampang ladde iya utanrei ummaku. Aga tanrana? Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud." Engka tanra cahaya itaroangngi ko linrona, maccahaya maneng tappana nakenna wejenne, Maccahaya limanna nakennai wae jenne, maccahaya ajena nakennai wae jenne, nakkeda Nabitta, "Magampang utanrea ummakku, meppaka siolo wissenni, oh, ummakku ye." Degaga umma maccahaya tappana, ya, matanra cahayana kecuali ummakku. Makanya dampa-dampangi Bapak Ibu yang saya muliakan, matti ri asri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji mega tau mengaku, "Ya Rasulullah, iya ummata to, ya Rasulullah, iya ummata to." Nakkeda Nabitta, "Magi pe na dega cahayamu? Magi pe na pedde cahayamu?" Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin rahimakum. Ada yang memberikan interpretasi simahum fi wujuhihim min asari sujud, naseng iro iya bessengnge di inrona. Iyaro kapang naseng bessengnge ri inrona, tatanre Nabitta. Ya, sampai-sampai mega anak muda melo tren. Melo yaseng magala suju, napabolongi linrona, nasapui lasuna pute. Padahal bukan itu jaminan, tapi mudah-mudahan mabolong linroe, ikhlas beribadah, ya, termasuki nawere cahaya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bi ibadi. Abdun, Bapak Ibu yang saya muliakan, abdun itu ahli ibadah. Iyampe Nabitta ko sempajang mi, Pak Bu, cecau. Iya. Iya, apa idi biasa? Iyana tu biasa serba salah kasi Pu Imang. Malampe-lampe pangukkuna, ko subu makkeda cangga-cangga si Pu Imang, apa lai kapang. Maponco pangukkuna, kada i dega palana kapang Pu Imang. Serba salah Pu Imang. Makanya di Isra Mi'raj itu, Pak Bu, berbicara tentang salat itu mendahului bulan Ramadan. Magai, nasaba bulan Ramalang itu iya paling mega ijama sempajang, terutama salat tarwih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Salat tarwih. Maka perbanyak kesempatannya di bulan Ramadan. Kalau perlu aja na dua tongeng mi rakanna. Bisa delapan rakaat di masjid, tapi kembali ke rumah tambah. Ya, Bapak Ibu yang saya muliakan, supaya magai materrangi cahayata matu ri asri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Asra bi abdihi. Tujuanna tu sempajangnge, Pak Bu. Iko siamani te sempajangnge, iko sitemme'ni te sempajangnge, nappunnaini sipa'na lailan, wenni. Iyampa itu hampir seluruh peristiwa dalam agama kita, Pak Bu, kejadiannya tengah malam. Jajinna Nabitta sulusu minal lail, tengah malam. Turunnya Al-Quran tengah malam. Isra Mi'raj tengah malam. Iyampe nakkeda anregutta panritae, iya ko meki mukkurui siamani sempajangnge, sitemmani sempajangnge, tali sipa'na wennie. Lailan. Aga sipa'na wennie, Pak Bu? "Wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara ma'asya." Malam itu sebagai pakaian, siang tempat mencari rezeki. Artinya malam itu adalah tempat istirahat, artinya malam memberikan ketenangan, kesejukan, kedamaian. Tite gare, Pak Bu. Yako melo tama tu wennie, sirukka tauwe. Kadiarru motoro'e. Wedding to jaji sirukka bapa'e siba emma'na ko bolae. Sirukka jolo. Ko bunga tama wennie tu. Ya. Silalo nangka pole bapa'e tappa ijampo ko mamae. Keda siko pole. Ya, sirukka jolo. Tapi begitu malam tambah malam tambah malam, larut malam, keadaannya semakin tenang, semakin damai, semakin tentram. Iyampe engka tau podakaka, iya ko engka tau pallagang, nasijanci tengnga benni, pallagang tongeng iyatu. Amo pekko betta'na te, Pak Bu. Amo pekko jagona te, degaga te makkeda de, tette 2 pi tette 3 moto ki tengnga benni mallagai. Degaga tu pallalengiki. Degaga. Kenapa? Karena malam itu, "Wa ja'alnal laila libasa." Suami istri begitu juga, Pak Bu. Iya kongka, mohon maaf, ibu-ibu, ya. Mega bicaranna ko pangolo wenni wajar, tapi iya ko moto tengnga benni nateddu lakkainna naicairi, pannennangeng tongeng iya tu makkunrai. Nasaba engka nengka sahaba'na Pangulutta Umar bin Khattab, liwa tongenni kapang pannennangenna, siwenni mannenna. Ko liwa tongenni itu. Sahaba'na Pangulutta Umar siwenni mannenna. Makkedai lakkainna, "Matu ko poleka massempajang subuh, pertama ulaui Pangulutta Umar, meka podang, meka tellai beneku. Manengka makkunrai makko siwenni tu mannenna, pannennangeng tongeng. Apa amo tengnga benni mannenna to?" Padahal wa ja'alna laila libasa, wenni itu tempat pakaian sebagai tempat istirahat. Pas pura massempajang subuh, nabuccui jokka lo bolana Pangulutta Umar. Mappai mangolo ko pintunna Pangulutta Umar, natiro-tiro, "Oh, be, amo Pangulutta Umar inanna kito." Ko bene. De najaji tama. Tapi sempa nita Pangulutta Umar. Ya, sahabat, engka wita parellu ladde tama ki jolo. "Ya Amirul Mukminin, ya Amiral Mukminin, selesaini masalahku." Makkeda, "Magi de selesaini masalahku?" De naga, "De, engka masalah loppo bawa." Kede, "Selesaini." De tama ko jolo. Agi podang kada, "Ya Amiral Mukminin, de tu meka mappalettu, meka tellai beneku. Nangka makkunrai siwenni tongeng nanennari. Liwa tongeng pannennarenna." Nakkeda Nabitta, nakkeda Pangulutta Umar, nakkeda lapong sahabat, "Tapi witaki inennari to, de jaji wappalettu. Apa mupe idi nennari to." Nakkeda Pangulutta Umar, "Relaka tia nanennari beneku, magai. Karena benekulah yang memberikan saya keturunan." Coba bayangkan, beneku monrangi anakku mappammula macella lettu maraja. Beneku sassaranga pakeang, beneku mannasuanga, de nasibanding nanennaki ka siwenni sibawa iye tellue jama-jamanna. Bapak Ibu yang saya muliakan, mappeakoro lapong sahabat. Maka orang yang memiliki sifat lailan, Bapak Ibu yang saya muliakan, jadi ko meki mukkuru aleta, sitemmaniga sempajangnge, ilolongenniga iyaro sempajangnge, assele'na sempajatta, ukur dengan sifat malam. Iyako cedde-cedde majjallo mopi, cedde i gintunna, mennenna mopi, cedde i senggolna, cepaja macca copang. Amo mega sempajanna, paresse jolo, makanja tonga moga sempajanna, de toga nacuami massempajang. Saba beda tu yasengnge massempajang, Pak Bu, sibeccua. Iya ko massempajang itu tauwe, pitu lanro ale harus makanja sujudna. Iya ko cuai tauwe, sembarammu. Yang pitu ko nana cuai bampe burina, he, milau si adik kapangi. Sifat malam, Bapak Ibu yang saya muliakan, miliki sifat malam. Sini teman-teman lebih ke hadir. Makanya para sahabat-sahabat Nabi, ya, mengamalkan ini, memiliki sifat malam. Nasaba wajar tu te, Pak Bu, ko mallagai wajar. Ya. Tetapi ko pura mallagai, bagaimana kita bisa hidup damai, tenang, sejahtera, semama ki paimeng. Bapak Ibu yang saya muliakan, inilah lailan. Ya. Sinna teman-teman lebih ke hadir. Kenreng munro yala kanja'na iye sipa'na wennie, Pak Ibu e, iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, allazi barakna haulahu," dalam arti iyatu masigi e, Pak Bu, posi'nai kampongnge. Onroangnge mala barakka. Ya. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, allazi barakna haulahu. Jaji iyatu masigi e, Pak Bu, posi'na kampongnge, onrotta mala barakka, onrotta mala sipa-sipa'na wennie. Bapak Ibu yang saya muliakan. Pekongka masigi tu risirukka mitai, Pak Bu. Ini pernah terjadi pada zaman Rasulullah. Dalam surah At-Taubah, engka memang tu pale masigi isuro Nabitta hancurkan, Pak. Yaseng Masjid Dirara. Bagaimana itu Masjid Dirara? Ternyata itu Masjid Dirara naseng Puang Allah Ta'ala, "Allazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraballaha wa rasulah, wa la yuhlifunna in aradna illal husna, wallahu yashhadu innahum lakazibun." Aga tanrani rasengnge masigi roca, Pak? Jaji engka tu masigi pale, masigi roca natella Puang Allah Ta'ala. Engka to masigi naseng Puang Allah Ta'ala, ussisa ala taqwa. Iyana melo isappa, Pak Ibu e, untuk mala barakka, untuk mala sipa-sipana wennie. Bukan masjid diraran. Kegero tanrana masjid diraran? Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallazina ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina." Dua sifat asasianya yasengnge masigi roca, Pak. Yang pertama, ise'na iyatu masigie semuanya orang ingkar. Tau de' namateppe'. Iya. Bapak Ibu yang saya muliakan. Tau de' namateppe'. Nita mi tolo masigie naloto. Ya. Lettui masigie, yasengngi mega sumbanganna, mega pi protesna na sumbanganna. Ah, jadi tanrana, Pak Bu. Sampai yasengngi tujuanna makanja lo masigie, lomi pale pasisalai pakkampongnge. Wa tafriqan bainal mu'minina. Makanya wettunna jaji Masjid Quba, Masjid Quba yang pertama, Pak Bu, ussisa ala taqwa, engka to sahaba mabua masigi ko tana Madinah. Jajinna lo mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka to masigi ibangung, deceng mi naibangung, naisappa. Melo lolongang appalang." Begitu Nabitta iundang untuk resmikan, Jibril engkai pole Nabitta, "Ya Muhammad, meko lo resmikan ero masigi, Muhammad?" Nakkeda, "Iya, Jibril." Engkai panitiana munda, "Muhammad, aja muresmikan itu masigie. Masjid itu adalah wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Wa irsadan liman haraballah wa rasulah." De' tu namateppe' isana tu masigie, melo mi musui Puang Allah Ta'ala siba surona. Punggawana iya tu masigie, nengkalinga bicaranna, de'gaga ko tu kampongnge, ada di negeri Syria, namanya Abu Amir. Jadi ternyata iyaro wettue, Pak Bu, ada namanya Abu Amir yang mengendalikan itu masjid, tinggal di Syria. Makanya hati-hati kita, ko engka masigi tania punggawana laleng kampong, iyanatu biasa maderri mabbua roca. Isaliweng kampong mi punggawana, iyamiro nengkalinga bicaranna. Abu Amir, agi-agi napau Abi Amir di tanah, di Syria, iyana nalaksanakan di Masjid Dirara. Inilah Jibril membocorkan. "Wa irsadan liman haraballah wa rasulah, wa la yuhlifunna in aradna illal husna." Muhammad, mattanro-tanro tu panitiana tu masigie. Deceng mi naibangungngi masigie. Melo mi siama-ama, melo mi siruntu-runtu. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa la yuhlifunna in aradna illal husna, wallahu yashhadu innahum lakadzibun." Muhammad, Puang Allah Ta'ala mancaji sabbe, pabballia maneng itu sa'na masigie. Coba bayangkan, Pak, nauzubillah. Inilah Isra Mi'raj, Pak Bu. Bagaimana kita bisa mengisi masjid kita? Macawe ramalangnge, Pak Ibu e. Makanya Isra Mi'raj itu diawali mengingatkan kita, ya, makmurkan masjidnya. Nasaba magai? Puraka napasangi anre gurutta Kali Sidenreng. Nah, ya ko meko mitai madecenna siddie kampong, sejahterana siddie kampong, aja mulai lettanai. Tamabanno masigina. Iya ko mega tau mabbere jama ko tu masigie sama ama, iya ko tu te masigie sicawa-cawang ko tu te masigie, makko tu tu gambaranna kampongnge, makanja ko tu kampongnge. Tapi iya koro masigie, degaga bere jamana, sijamurru mi tau e ko engka tama, degaga sewada, makko tu tu gambaranna ko kampongnge. Ternyata betul, Pak Bu. Kan engka siddi masigi saya lewati, saya pergi bawakan maulid. Lalu kasi di masigi, tama wettu Isya. Tojui mi e tengngana masigi, de sisa gaga tau ciddi mi lala masigi. Terpaksa ya lettu bang. Ya. Jadi tamui lettu bang. Makkadaka menre ro kasi kapa bolae, manre jolo punnana masigi mappenno massempajang Isya. Jadi abbang. Puraka bang mattajeng-tajengnga sekitar 10 menit. Massempajang sunna tajeng-tajeng bali bola, de'pa gaga no. Untung engka gandekku, alena makmukku. Terpaksa sipadduaka mabbere jama. Puraka mabbere jama, utajeng-tajengngi bali bolana masigi 10 simenne massempajang sunna, de'pa gaga no. Niga pe patui lampunna masigi e? Niga pale patettongngi mi e ko tengngana masigi e? Niga pajalangngi amplinna? Na de' sisa ga tau kajo-kajo ciddi mo, aja gammang kauka-uka koe. Nasengnge uka-uka anu de' nerita, alena gamma pale patui mi e. Ini gambaran suatu daerah, Pak, Bu. Iya ko masigi na de' namakmurkangngi, iyana gambaran naseng anre gurutta e, kurang sejahtera daerah itu. Masussa pakkalinoanna iyatu kampongnge. Tapi iya ko kampongnge makanja masigina, namakmurkan masigina, siama-ama pakkampongnge, makanja bere jama'na, sicawa-cawa pakkampongnge, situda-tudangeng pakkampongnge, gambaran aja namutanai makkada aga jamanna pakkampongnge. Pasti dia sejahtera. Naseng anre gurutta panrita Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya Allah mengatakan, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu." Nasaba okkoni onrong mala barakka, Pak, Ibu e. Posina kampongnge. Mega misi je salah paham. Nasengngi sininna sewa-sewa engka maneng posina. Terpaksa kui posi bolana mala barakka. Nalebbireng ko posi bolana mangolo, nalo masigi mabbere jama. Ini Bapak Ibu yang saya muliakan. Padahal jelas-jelas na Puang Allah Ta'ala, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu." Iya ko makanja'ni, Pak, Ibu e, namakmurkanni masigie masyarakae, makanja'ni bere jamana, najagaini sempajanna, nalolongenni sipa'na wennie. Inilah yang terjadi gambarannya di negeri Madinah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Engka nengka siddi Nabitta, Pak, Bu, wettu engka siddi anak biu-biu millau yoko Nabitta, sarekkoammengngi napodangngi punnana bali dare'na, napallampukangngi dare'na, makalalleanni talleko dare'na gara-gara 1 metere. Loi Nabitta milloangngi 1 metere dare'na bali dare'na, aga naseng bali dare'na anak yatingnge, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, jangankan nillau 1 metere, melo melli caka balu." Oh, berarti tau de' nengka nagessa masigi iye. Iya. Anu deceng isappare, padahal makkeda Nabitta, sahabat, iya ko meloki mappunnai dare'-dare' karoma matti rasir munri Puang Allah Ta'ala, tarinni tu anak yatingnge 1 metere tanata napallempui dare'na. Nakkeda, "Ya Rasulullah, de' tau melo." Engka pale sahabat, Pak, Bu. Ya, namanya Abi Dahda. Ahlul masjid, ise masigi, pabbere jama, najagai sempajanna. Nengkalingi bicaranna Nabitta itolak, Pak, Bu. Okko punna dare. Nakkeda Abi Dahda, "Ya Rasulullah, aga haro ko ya mulle malai iye tanae 1 metere, wakkapakangngi okko anak yatingnge." Iyampai tu, Pak, Bu, ko engka tau 1 metere tanana, nala masigie, nala sikola agamae, Bapak Ibu yang saya muliakan, tau beruntung iya tu. Dare'-dare' karoma naseng Nabitta nappunna. Nakkeda Abi Dahda, "Iyaga mappunna dare'-dare' karoma isuro Allah Ta'ala?" Nakkeda Nabitta, "Abi Dahda, iya ko mulle malai iya 1 metere, iko to mappunna dare' karoma." Nakkattai Abi Dahda, Pak. Abi Dahda bukan orang kaya, tapi dia adalah orang dermawan. Siddi teppe tanana dare' karoma, 1 hetto, okko toni ro bolana, okko toni ro bujunna, okko maneng ri monro siba keluargana. Nabuju punna dare'. Sahabat, pura wissengngi caki wakkapakangngi tanata. Apalagi caki balu. Tapi engka parillawakku. Nakkeda punna dare', aga Abi Dahda? Sahabat, de'ga tamelo sapi dare' kuroe dare' karoma 1 hetto, 1 metere tanata. Coba kalau tinjauan akhiratna tepa. Iya, kalau dia sudah memiliki sifat lailan, sifat ketenangan, kesejukan, kedamaian, de'na mesa paroca. De'ga tamelo sapi 1 metere tanata, Siddi hetto tadara karomaku, engkani bolaku, engkani bujukku. Untung bae tappa ningerra benena. Nakana beneku basi bana kuwala, cedde nasapikatto benena. Nakana beneku bawala sibawa anakku. Nakana penedara Abi Dahda. De toga je tu mu maling-maling. Mainga muko gatu. De na mungkin siddi metere tanaku millau, meko sapi siddi hetto. Nakada Abi Dahda, mungkin nasaba iya punna. Sijajiang, Pak. Pura sijajiang. Lo Abi Dahda mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, suroni ero anak yatingnge lo pallai tanana siddi metere, purani usapi." Nakana Nabitta, "Pekko caramu Abi Dahda?" Nakana, "Ya Rasulullah, usapi tanaku, karomaku siddi hetto, siddi metere." Nacampai Nabitta aga senna lekkana Abi Dahda. Abi Dahda, iko na tau matu mappunnai dara karoma srimunrinna Puang Allah. Inilah gambaran, Pak Bu, orang yang memiliki lailan. Sifat kedamaian, ketenangan. Lisui Abi Dahda podangngi keluargana. De'na namelo tama dare'na, Pak Bu, nasaba purani nasapireng. Isaliweng mani gora. Aga naseng Abi Dahda, "Ya Ummi Dahda, ukhruji, Ummi Dahda, assuni." Nakkeda Ummi Dahda, "Magi, Deng?" "Assuni, Ndi, ubi manenni ananae." Nakkeda, "Magai?" Nakkeda, "Purai wassapireng tanae tu, taniana anutta." Nakegi pale sapinae, nakkeda, "Pura usarakkang ko Nabitta, sapina nasarakkang ko anak yatingnge." Deni paga kanja'na, Pak Bu. Lari maccanne ilaleng dare'na. De napaja gora. Qad rabahat tijara Abi Dahda. Qad rabahat tijara Abi Dahda. Qad rabahat tijara Abi Dahda. Sarui dangka-dangkangenna Abi Dahda. Sarui dangka-dangkangenna Abi Dahda. Sarui dangka-dangkangenna Abi Dahda. Nasapi tanana suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan, Pak. Ko sikenna te bene nalakkai, iyana te memiliki ketenangan hidup, Pak. Tapi ko ciddi mabessa, ciddi kikkiri gellang, aja nanitai, appangewang esso wenni iyatu jajianna. Nakkeda Abi Dahda, "Ndi, alani ananae." Dua ana'na, Pak Bu, Abi Dahda, mattangangngi makkenre karoma, nagetteng indo'na. Lettu saliweng naparessa Abi Dahda ana'na. Engka ana'na mattangang melo ninemme karomae, nagettengngi okko sumpanna ana'na, "Na, taniana karomata ye pura usapi, Na, taniana anutta." Naale okko sumpanna ana'na, nappiangngi tama karomae, Pak. Naparessai ana' kaduana, penno to karoma kantonna, nalatoi, "Na, taniana karomata ye pura usapi," nappiattui tama. Inilah gambaran orang-orang yang memiliki sifat lailan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yapo tu idi biasa, yeko engka ana'ta pole lempa kaluku na dega dara kalukutta, tapi sapurua ulunna, "Sukuru semmemmu, Na, melo memang massanta bu pole akkaluku." Nanisseng makkeda dega dara kalukunna. Berarti de kalukunna mite nitte. Pasti mappikkiri ana'na makkeda, "Ndo, baja pi wenreka ko kalukunna yanu." Akkalalo yang lebih ini, Pak Bu, kisah nyata. Irunti ana'na mappulu pokku punna dara. Naka, "Oh, iko na palembo pululengi pokku apa pantas ko pura bara dega ulolongeng. Iko maneng pale pulungi. Wappisseng ko matu ko ambo'mu." Nacalla ko nakada dewi tau. Weh, bettani ana'na. De wappisseng tong to ke dewi tau. Magi de mi tau. Magi tana dewi tau. Nangkira ambo'ku yasi magongko pawe. Iya mattajeng ko yawa. Indo'ku mattajeng ko bola mapacukka. Keluarga seperti ini apakah memiliki sifat lailan? Bapak Ibu yang saya muliakan. Oleh sebab itu, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, awali hidup kita, inti Isra Mi'raj itu, Pak Bu, makanya diawali dengan kalimat subhanallah, awali hidup kita di pagi hari sebelum beraktivitas. Sucikan jiwa kita. Iya ko Nabitta dibedah dadanya, maka pensucian kita itu adalah tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Setelah kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, asra bi abdihi, kita mulai aktivitas. keluar rumah. Bapak Ibu yang saya muliakan, mudah-mudahan dengan aktivitas kita itu diawali dengan pencucian jiwa, kita akan mendapatkan lailan, ketenangan hidup dunia dan akhirat, insya Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.